Галоўная мэта візіту — умацаваць сяброўскія і, адпаведна, пашырыць эканамічныя сувязі. Прычым зацікаўленасць двухбаковая. За 5 месяцаў года тавараабарот паміж Брэшчынай і Малдовай каля 6 мільёнаў долараў ЗША. Лічбы застылі на ўзроўні мінулагоднім. У Малдову Брэсцкая вобласць экспартуе будаўнічыя матэрыялы, малочную прадукцыю, дываны і тэкстыль, рыбныя кансервы, этылавы спірт. Малдаўская вытворчасць прадстаўлена гароднінай, кукурузай, тканінай. Аб'ёмы спіс даволі сціплы, улічваючы вялікі патэнцыял узаемных выгад. Асабістае знаёмства — першы крок сітуацыю выправіць. Приоритет на развитие кооперации обеих стран. Потому что создание совместных производств — это позволяет не только задействовать людей с обеих сторон, оно позволяет выпускать новый продукт совершенно. Вот у нас есть сырье в Молдове, да, овощи, фрукты, другие виды сырья. Мы готовы поставлять сюда для того, чтобы на ваших действующих мощностях производить то, что нужно, скажем, третьему рынку, тому же Евросоюзу или Китаю или другим странам. Пры гэтым будучае супрацоўніцтва малдаўскі дыпламат бачыць ва ўсталяванні прамых кантактаў паміж рэгіёнамі. Гэта спросціць і паскорыць усе працэсы. У нас большой взаимный интерес. У нас нет такого солнца, которое есть в Молдавии. Мы не можем вырастить то, что выращивают молдаване. Но в то же время мы сейчас перерабатываем много, чего не могут переработать они. Поэтому этим нужно пользоваться. Я очень надеюсь, что мы увидим вот предприятие торговли молдавское какое-либо на нашей территории, ну, предприятие общественного питания, потому что хорошие чистые продукты, особенно фрукты, нам нужны. Яшчэ адзін перспектыўны накірунак супрацоўніцтва, лічыць Віктор Сарачан, пралягае па шаўковым шляху. У вас есть уже прямое сообщение железнодорожное с Китайской республикой, поэтому, то есть, эти 13-14 дней, как идет состав, это не так много. Я думаю, что это тоже еще одна ниша или возможность для увеличения нашего товарооборота и кооперационной связи. Напрыканцы сустрэчы абмен сувенірамі. Візіт на Брэшчыну Віктара Сарачана працягнула знаёмства з прадстаўнікамі бізнесу і работай свабоднай эканамічнай зоны Брэст.